Un problema porque por acá está la casa de mi abuela Castamonchi. Si nosotros pasamos por acá, se hace silencio. Vamos a hacerle zoom. Y creo que me vio. ¿Se ve? Estoy grabando pura caca, gente. Ahí. Ahí está baja. Y baja y baja. Y esta es la casa de mi tía. Muy pocos saben, pero acá es la casa de mi tía. Casi no ve, casi no ve. Está el perro de mi tía acá al lado. Se llama Toby. Por ahora no lo veo. Pero por donde esté, no lo veo. Se habrá ido por acá al fondo. Gente, se me si ven algo. ¿Ven? ¿Ven algo? ¿Ven algo? Creo que está acá. Está acá. Está ahí. Está. Se cruza. Ese perro siempre cruza estos lados. ¿Por qué hace ruido? Que siempre cruza para estos. Está mirando ahora. Casi no veo. Por acá. Que yo acá en la cama lo veo. ¿Qué hace Manchigo acá? En el ultra estamos tirando facha. ¿Verdad? No puedo hablar hasta que el perro pase. Pasa, perro inútil. Pasa. Se quedó atrapado el pobrecito. Se quedó atrapado. Para. No mucho. Pero se quedó atrapado. Gente, se lo juro.
Se me escucha que habla. Ay. Pasa y camina. Hola, ahora mismo estoy pasando la puta cámara por acá. Miren, ahí está el perro de mi vecino. Toby, hola. Olis, Toby. Que tiene muchos perros. Ahí está pasando. Pasa. Dale, pasa, ya quiero terminar mi video. Pero pasa, perro. Dios mío, no pase este perro. Para que vean. Está moviendo una cola. Si no, paso de última. Hola, Fede. No sé dónde está el Fede. El Federico Igeban. No cualquiera Federico Igeban, no. Federico. Se ve, ¿no? Es un compañero mío, Fede. Entonces, se me escucha. Ahí está, pasa. Pásale. Está como una rama ahí. Hola, Fede. Ustedes no lo conocen. Pero bueno. Van a escuchar en el video todo. Pasa, perro inútil. Yo 7. Ella. No quiere salir en cámara. Pobrecito. No, si quedo atrapado. Pará. Te joya cuál. Te joya literal. No, pará. Gente, se quedó atrapado el perro. Encima el perro cuando nos ve sale pero corriendo, intenta entrar. Así que voy a intentar llamarle la atención para que pase porque voy a terminar el video. Voy a terminar de alguna forma el video. Pero voy a intentar llamarle la atención. Ay, tengo miedo porque el perrito es tan bonito. En el Ultravi, estamos tirando. Ok, ya llamé la atención ahí del perro. El perro está intentando pasar. No, pobrecito. Vení. No, Toby. Vos no. Me llama la atención del perro que está allá. ¡Ahí está! ¡Cruzó! No lo vieron en cámara, pero fue épico el salto. Manchi. Sí, haceme. Puta. Perdón, gente. Bueno, nos vemos en otro video. Ay, tiene moco, Manchi. Chao.